Ada mo nagitad ni ma'am. O, di package. Dahil kitain na ma'am. Ada ti nagkaus-usong nangitad kanya ni pinakapinpintas. Ay, wow. Oh, yun, sino nangitad, madam? Haan talaga? Ano talaga mo? Lukatan tayo pa kano sa aming baga no sino? Surprise eh. Apa din kayo, madam? Ano kaya, ma'am? Lukatan-latan, ma'am. Ate na, guyod dola. My wish for you is that this life becomes all that you wanted to. Your dreams stay big, your worries stay small. You never need to carry more than you can. Happy birthday, Wala ka na niya, Ada ni ikang kantatay gani anak mo. Kasano nga ta, ma'am? Sino nang tad? Ang ma'am sino nang tad? Ma'am, si kami gayam ti Rainbow Surprise. Galing kami lang itan ni Bangir nga balbalay. Kapo kami sa gulan. Dati message. Apa nagtinda sa jury. Bukay na ni madam. Sana all. Dati message ni sender mo mo siguro na nakahampayan. Uwang pahint yun na silang tad. From Dubai, madita mo, ma'am? Halima mo, ma'am. Ayaw. Ada message na, ma'am. Happy 65 birthday, mama. Kayat mi man na iparit na kanyang ti ayat ken ragsak mi nga naikkan ka pay manenti may isang atawen nga kadwada ka. Ket anyan nga yaman mi ken apo ta inikkan nakapay ti may kadwa nga biag ket may parik nami pa iti sobra-sobra nga panagaya mi kanyayo kin daddy. Ay ayaten da kayo unay ken haan mi amo ti aramiden mi no awan kayo. Agyaman kami mama ti aming rigat ten sakripisyo yu kanyami nga agakabsat. Uray pay man ay giginta agita ako. Uray pay man nasungit ken nasubig kami awan sa bali nga dawat mi ken apo no di ket ikanda kayo pay iti naan-anay nga pigsa. Kanay ngagsalun at ken agnanayon nga biag sak no makadwada kayo pa iti nakaybayan. Ket mama may sama pay han ka kumauna agong unget tapnohan ka manen mahay blood. Han ka kumaaglalad dinget tatapno napintas kalatta. Gusto man lang yung tinay amok nga sumangit ka manen. Happy birthday ulit, mama. Wala kang katulad. We love you. From your magandang anak from Dubai. With love. Happy birthday ulit, mama. Sa anak, mama, na kayo mo may pagakin anak mo. Mami, gawam aja nih. Gawam aja, wih. Pakiawat man din. Ay, sana all may flower. Mama, na kayo ibagakin anak mo, ma'am. Daktil nga yaman. Kita ka dyan, ma'am. Nada Jaysunan eh. Thank you, meron. Thank you, anak ko. Naureno kas kasano, malagitdag. Yung mas kung mga nagpintas pa yung nagdakayo, gawid kayo. Gawid ka tanong. Ano yung gawin ni madam? Oh, dati, ipa-front camera kaya mo. Ipa-kitang kanya. Ay, nalabo. Happy birthday, Mama! Thank you! Maraming thank you! Pagkinoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Narito po kami mga anak mo. Nananalangin sa iyo. Maganda harapan. Salamat po Panginoon sa karawan ng aming pagbuhay. Sana po bigyan mo po siya ng lakas at marami pang buhay Panginoon. Salamat po sa mga biyayang pinagkaloob po. Lalo-lalo na po sa pagkain ito. At sana po
Ito po ang katalas. Ito po ang nililin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ooh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ooh. Happy birthday to you. Never forget all the ones who love you in the place you left. I hope you always forgive and you never regret, and you help somebody every chance you get. Oh, you find God's grace in every mistake.